Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe Teungku, puasa nyang ka likot, jeuet takheun ju hana tapuasa. Nyoe ka itamong puasa nyang thon 18. Nyoe nyang puasa nyang thon nyang ka likot dan puasa thon nyang thon 18 nyoe kiban iteurimong kan? Sedangkan nyang ka likot that jai tinggai. Nah, terima kasih. Itu tiga pertanyaan. Tiga boh pertanyaan, dua boh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulôn tuan ingin untuk mengajukan sebuah pertanyaan, yaitu nyoe teungoh memasuki dalam acara tastahwi. Apa perbedaan tastahwi dengan tauhid tasawuf? Tolong Abu jelaskan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah, bunoe ka lheueh meudeungoe Abu menjelaskan tentang penerimaan doa, bahwa penerimaan doa na lhée boh tahap. Tahap pertama langsung geuistajabah, tahap kedua geutukar, tahap ketiga langsung geuteurimong di hari kiamat nanti, insya Allah. Cuman jika sidroe ureuëng syiek, Abu, jika sidroe ureuëng syiek geumeudoa keu aneuëk nyang selalu dalam maksiet sabe-sabe, tapi insya Allah sampai mungkin akhir hayat han kan geuteurimong. Nyan sedangkan tanyoe taperlukan kebutuhan nyan di dunia. Jadi kiban penjelasan jih kalau seandai di akhirat sang terkadang hana lé tabutuhkan hal nyan, Abu? Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Puasa nyang ka tinggai di likot wajéb qadha. Dan meunyoe ka meulingkeue saboh Ramadhan, dua, lhée, peuet, limong, dan seterusnya, satu kali dilingkeue Ramadhan keunong denda 1 mud. Kira-kira leubeh kureueng silitée. 10 thon ka lewat, berarti untuk siuroe 10 litée. Qadha siuroe, denda 10 litée. Óh watée ka sadar ka tapuasa, meunyoe seb syarat dan rukon ata nyang ka tapuasa, puasa geutanyoe sah. Teuntang na geuteurimong ngon hana geuteurimong, nyan hana soe teupeue nyan. Hideh bak Allah. Nyang ék tateupeue, nyang na seb syarat dan rukon sah. Meunan seumayang, meunan haji. Meunyoe seb syarat dan rukon, sah seumayang, sah haji, sah puasa. Keu geuteurimong bak Allah. Hana soe teupeue. Karena hana teken kuitansi, hana timbang terima, kan lagée gantoe pejabat. Nah, na leupah sambot nyoe jih. Nyoe hana. Yang kedua, Tastafi dengan MPTT. MPTT tauhid, tasawuf mantong, hana fikih. Meunyoe Tastafi, tasawuf, tauhid dan fikih. Karena ilmu nyang fardhu ain kan dua boh lhée. Tauhid sebagai dasar, lagée tanoh ureuëng jak u blang, fikih sebagai tanaman, tasawuf sebagai pageue. Meunyoe hana fikih, berarti na tanoh, na pageue, hana tanaman. Seb nyan na payah lôn peugah lom. Teungab agam teuh. Na seunang neuh, lampôh na, pageue na, tanoh na, pageue na, tanaman hana. Sedangkan di setiap saat geutanyoe berkecimpung dalam dua boh taloe, hablum minallah wa hablum minan nas. Na hubungan dengan Allah, yaitu beribadat, na hubungan dengan manusia. yang hana sunyi daripada adanya kejadian-kejadian yang perlu kepada hukum. Hukum nyoe dalam fikih. Bahkan kadang-kadang na nyang kejadian nyang gohlom pernah terjadi. Nyoe di kamoe MPU ban mantong sidang masalah takzir dengan kebiri. Na muphom kebiri? Gasi. Nyan ban sidang buleuen nyang ka likot. Ureuëng nyang galak that beukaru peurumoh gob, galak that sabe-sabe agam. Peue uroe inoe? LGBT. Na reuncana geuneuk pinah aneuëk pelor nyan. Nak seungab keudeh, bék lé cunggok siat. Nyan wakaé keujadian. Hana peue lom kitab tauhid. Hana peue lom kitab tasawuf. Tidak ada di fikih yang ada. Fikih pun meunyoe hana tertulis perlu kepada ijtihad jam'i jih keunoe. Tapeusapat ulama nyang carông-carông, taseumike ho tahubong huköm nyan. Karena hudud ka na, zina dua, jilid atau rajam. Ceumeucue, koh jaroe. Jieb arak, geuseupôt 40 goe. Nyang hana jitamong dalam hudud na takzir. Takzir nyoe geupulang keupada peumeurintah. Hana dalam ayat, hana dalam hadis. Tujuan takzir, ureuëng peubuet keusalahan nyan beumeurasa malée. Peue nyang akan geupeubuet lé peumeurintah teuhadap ureuëng nyan beumalée gobnyan. Dan di sampéng malée gobnyan, ureuëng-ureuëng laén beuteukeujot bék ijeuet peubuet lé lagée buet gobnyan. Nyan wakaé nyan, keujadian. Lôn uroe nyan udhur ka lôn woe aléh pakiban keuputusan, soe na baca dalam Facebook, dalam koran mungkin na keuputusan takzir dengan kebiri itu wakaé keujadian. Ka seb nyan mantong. Perbedaan di kamoe lhée, karena lhée boh ilmu fardhu ain. Di ureuëng cuma dua, tauhid dan tasawuf, hana fikih. Nyang sagai beda, hana brat beda, bacut. Tapi jeuet keu buet pih adak bacut. Oke. Nyoe nyang hana gét jeulaih peurtanyaan siat nyoe nyang na lôn teumé tuléh, doa orang tua, laén hana gét trang. Soe na teupeue peue atra geutanyoe? Hah? Nyoe meunan. Sidroe ureuëng chik geumeudoa, aneuëk gobnyan nyang ka hana gét akhlak beumubah, beugeuteumong eu lé gobnyan. Teunyata meuninggai gobnyan hana mubah. Nyan hai tatu'oh watée kiban dan konsep doa nyang beugeuteurimong lé Allah. Karena Allah Taala kan ka lheueh geutuléh bak umu 4 buleuen dalam kandungan. Sa'idan, muwaffaqan lil khairi. Karena lam doa nisfu Sya'ban. Maka lam doa nisfu Sya'ban geuyue lakée bak Allah lheueh tabeuet Yasin lhée goe. Nyoe teukeudi Allah neutuléh lôn dalam buku stambuk, dalam catetan droeneuh, dalam iéleumé droeneuh hana gét, neubalek, neutuka beukeugét. Kadang ureuëng nyang geubi aneuëk bunoe lé Allah ka teutuléh dalam ilmu Allah keu hana gét, nyan hana peue talakée beugét. Ureuëng syiek meulakée pih han geubi kareuna ka program keudeh. Droe teulakée seundiri kadang di malam Jumat nyan han geubi cit kareuna ka program keudeh. Kareuna lagée lôn peugah bunoe, untuk beutrok lagée heuet geutanyoe nyan hana cara. Keucuali sidroe-droe ureuëng nyang trok lagée heuet kareuna muafakat kadar. Keubeutulan Allah lagée nyan geuteukeudi, geulakée pih lagée nyan, nyan keubeutulan saja. Demikian. 0812. Yang pertama, Assalamualaikum Abu, mengenai puasa, amalan-amalan peue mantong nyang jeuet tapeubuet untuk menjaga afdal puasa? Yang pertama. Pertanyaan yang kedua, Assalamualaikum Abu. Teungku, óh na batas tadidik aneuk peue hanya seubatas tapeuingat mantong? Contoh jih, meunoe Teungku, na aneuk inong paké bajée keutat. Tanyoe na tatham cit, tapi hana jipatéh. Peue ék meumada lagée nyan Teungku, atawa peue na jalan laén? Pertanyaan yang ketiga, Assalamualaikum Abu, bagaimana hukum simpan uang di bank dan ambil uang modal di bank karena ada bunga? Dan juga bagaimana hukum kerja di bank? Terima kasih. Terima kasih. Salah satu cara untuk menjaga puasa nak jiék kelas tingkatan kepada VIP bunoe, tingkat kedua, jaga seluruh anggota. Bék jipeubuet hareuem dan meukruh. Untuk takunci lidah, umpamanya baca Quran, baca selawat, meuzikir. Untuk takunci mata, takunci punyueng, jak bak dokto mita alat ngon culok lam punyueng. Gaki meunan cit, jaroe meunan cit. Nyang penting, anggota tujoh bék jipeubuet hareuem dan meukruh. Nyan mudah-mudahan tercapai puasa yang afdal. Batas didik aneuk hana mada ngon tapeugah-peugah mantong. Contoh, huköm Allah geupeugét, peue takheun ganjaran, tinggai seumayang geuyue koh takue. Teuma tanyoe kon nanggroe Islam, nanggroe nyang berpenduduk Islam. Susah untuk taterapkan huköm Islam, sedangkan pusat ka geubuka pintoe. Tinggai peumimpin nyang payah tapiléh ureuëng nyang tem peujak huköm Islam. Na pakat? Nyang bék lôn. Enteuk pakat-pakat Abu mantong han keumah. Ureuëng laén tadidik. Nyoe keuh salah saboh tujuan lôn peugét sikula. Institut Agama Islam Al-Aziziyah. Lôn neuk didik ureuëng beucarông wie uneuen. Adak ureuëng meu'en bola, wie uneuen jeuet keu sipak. Meunyoe barokon, kamoe di dayah meu'en bhang ngon gaki uneuen sagai jeuet. Bola ka bak binéh gol, keuseumpatan cukéh ngon gaki wie, ilop. Dan pisa punggong cok eu ngon gaki uneuen, cok bola lé gol. Nyoe ka mulai na neubaca koran. Padum boh dinas di tingkat satu sudah masuk alumni dayah. Nyang gohlom ureuëng lôn peusikula lé lôn, nyang ureuëng plueng-plueng barokon. Teungoh geubeuet, oh, geuplueng jak sikula. Ka ipakèk inoe. Di tingkat provinsi dan kota madya, dua boh. Di Bireuen hana teupeu. Kon di Bireuen kana? Hana. Hana jalan. Geubi huköm peunan untuk peujak syariat, han jalan meunyoe peumeurintah kon ureuëng berjiwa agama. Han jalan. Jadi batas didik aneuk, meunyoe huköm Allah na ganjaran, aneuk pih harus na ganjaran. Contoh, umu 7 thon geuyue seumayang. Umu 10 thon meunyoe han item geuyue poh. Kon nyoe? Hai nyoe bukon. Nyan keuh, nyan keuh. Meunyoe si dara bunoe, han item sôk bajée nyang meusyari'i bacut, meukafiri jih. Teuhah geutiek, lagée contoh lam TV. Lam TV jinoe mandum ureuëng inong ka sôk bajée teuhah geutiek, nyan dakwah gob. Nyan nyang ipatéh lé aneuk geutanyoe. Neupeulhon, neulét di rumoh neuyue jak, neutem jak. Meuhana neuseupôt. Hai. Lagée nyan. Meunyoe aneuk inong han item tôb aurat, neupeulhon. Neulét di rumoh, neuyue jak, taloe jalan. Meuhai jak neupoh. Nyan sang jeuet keu ubat. Nyan saat nyoe leumah. Keu na ka treb, hana meupeue lom, saat nyoe leumah. Ci neutés sigoe, eh? Ci neutés sigoe. Tapi neutelepon awak WH bèk droe. Hah? Nyan tes alat surah moto pura na ituléh nyan. Peue nan? Mulai belajar. Belajar mengemudi. Neutuléh lé bak rueng jih, ya, gohlom neulét, lheueh neupeusuet bajée. Belajar menutup aurat. Malas menutup aurat. Bak WH telepon, nyan bèk ka droe bangun akhé. Huköm bank. Saat nyoe ka dalam pertanyaan na bungong. Mandum geutanyoe tateupeue bungong nyan riba, bungong nyan hareuem, peue tanyong lom. Meunan cit ureueng keureuja hinan, tatarek laju hadis. Peue hadis? Syarikun lahu. Man a'ana ala maksiatin fahuwa syarikun lahu. Barang siapa menolong maksiat, orang itu berkongsi dengan direktur bank. Bèk neupeugah ilôn, peuroron broh mantong inan, tulông awak bank cit nak gleh aleue. Syarikun lahu. Lam kitab lé peugah, sidang keudroe, simat bajoe, sipèh taloe, nyan bak riba nyang keunong mandum. Alhamdulillah, jinoe ka na bank syariah. Nyang konvensional neutinggai keudeh, neutajô keunoe. Bèk neupeugah-peugah nyan syariah gohlom 100%. Kon mudah that bak dipeugöt bacut-bacut. Kana nan ilèe ka jeuet. Meumandang keudeh nyang ka pasti riba. Inoe na bagi hasil, istilah nyoe, istilah jih ka jeuet lé siat. Awaknyan pih teungoh di meurunoe. Ka trok bak kamoe MPU provinsi, dijak keu tulông untuk mengarahkan bank syariah kepada syariah yang sebenarnya. Nyang na lucu, nyang mula pertama buka bank syariah London. Kaphé. Geutanyoe trép. Baru bank nyoe kan, Bank Aceh Syariah, nyang bank konvensional mantong le. Kaphé awai cok syariah. Idih hana agama, bak jih jeuet, tapi dicok ata geutanyoe. Nah, demikian. Terima kasih. Nyoe na teuma SMS. Jadi, lôn pabeh SMS nyang meuhai boh teuk, nyan teuk bak u ganti teumanyong langsung, ya, masalah kan? Jinoe na pertanyaan? Hah? Watèe nyoe 5 menit tu. Langsung, acara langsung macam itu. Nyang SMS kita tahu juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih penghormatan tuan kepada Al-Mukarram Syaikhuna Abu Mudi. Nyang ingin lôn tanyong, Abu, bagaimana hukum puasa kepada orang yang tidak menjaga salat ataupun sembahyang, atau sama sekali memang hana sembahyang, puasa hana tinggai, tapi sembahyang hana? Meunan mantong, Abu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira tu, ya. Ibu yang Faris. Nyoe ka mada dua boh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang ulôn tuan hormati kepada Abu geutanyoe bersama, sesuai dengan judul yang geutanyoe bicarakan bunoe, yaitu pengajian Tastafi. Yang mungkin ingin lôn tuan teumanyong tentang hukum fiqah bacut, tauhid bacut, dan hana tatamong bab tasawuf. Tentang hukum fiqah, meucikeue tentang puasa. Bunoe na puasa ureuëng am, khawas dan khawasil khawas. Di saat geutanyoe ureuëng nyang am ataupun ureuëng nyang khawas, Tingkat deungoe radio nyan hana lé pahala puasa. Tanyoe sering tajak lam peukan, kemudian musik berbagai macam hinan. Apakah ureuëng nyang peuudeb musik nyan jeuet tateugah lé geutanyoe, ataupun bék tateugah kareuna rayeuk mafasid? Na meuhubongan keu geutanyoe nyang deungoe nyan seuhingga gadôh pahala puasa? Kemudian, bermazhab Imam Syafi'i, geutanyoe musti taniat tiap-tiap malam, pabila lé geutanyoe tuwoe teuh bak malam nyang keulimong. Istilah nyan na meucikot, watée malam pertama taniet sithon sibuleuen. Mungkin teudeungoe pendapat-pendapat nyan meumada pabila lé geutanyoe tuwoe. Sedangkan geutanyoe bermazhab Imam Syafi'i. Kemudian tentang hal ilmu tauhid, berbicara oleh Imam Sanusi, apabila lé geutanyoe hana jeuet teuiktikeuet 70, hana sah daripada tameunikah, tateurimong harta pusaka, dan sebagainya. Dan geutanyoe untuk meurunoe ileumé tauhid, ék na ukuran jih sehingga glah peureulée in bagi geutanyoe. Ék nan keumantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Na puasa hana seumayang. Dalam agama geupeugah as-salatu imaduddin. Seumayang merupakan tiang bagi agama. Meunyoe rumoh taméh pokok nyang paleng utama. Meunyoe hana taméh, hana jadeh na rumoh. Tapi meunyoe ka na taméh, nyan bintéh-bintéh jeuet tapeuduek, bleuet-bleuet ilée kan, rôk-rôk hana paih jeuet. Na pat tasisip meunyoe ka na taméh. Meunyoe hana taméh, hana paih idong. Meunan cit ureuëng puasa hana seumayang. Berarti rumoh gobnyan hana taméh, nyang na bintéh, nyang na gaseue, nyang na bubông. Teuntang geuteurimong, nyoe teuseurah pada Allah lagée haba bunoe. Meunyoe seb syarat dan rukun geupuasa, sah. Keu teuntang gobnyan hana seumayang, nyan dosa. Jadi, keuwajiban ureuëng nyang hana seumayang, wajéb mempergunakan masa udeb untuk qadha seumayang, selain yang tidak boleh tidak. Yang tidak boleh tidak dalam kitab geutuléh mencari nafkah, makan, minum, tidur, dan lain-lain. Nyang laén bak nyan wajéb geupeurgunakan untuk qadha seumayang. Nyang bék neupeugah-peugah lam khutubah nyoe menjelang puasa, beurangkasoe na tinggai seumayang hareuem seumayang teurawéh. Nyan bék. Karena lam kitab ka meunan geutuléh. Sidroe ureuëng nyang le tinggai seumayang hareuem geupeurgunakan zameun udeb gobnyan seulaén untuk qadha seumayang dan barang nyang tidak boleh tidak. Karena na keujadian, salah sidroe khatib geupeugah hareuem seumayang tarawéh meunyoe ureuëng na tinggai seumayang. Barokon na meunamboh seuh ureuëng seumayang tarawéh, jinoe tinggai nam droe, ibuka keudée, dipeuudeb TV. Nyang gara-gara salah peugah. Beugét-gét neupeugah lagée meutuléh, bék tamah-tamah. Hana geutuléh hareuem tarawéh. Teuma tarawéh jitamong dalam ma la budda, barang yang tidak boleh hana itamong. Hana itamong dalam barang yang tidak boleh tidak. Jeuet na, jeuet hana. Berarti meunyoe cit teukeudi galak geuthat, hawa geuthat geuseumayang tarawéh, jeuet. Dan meunyoe seb syarat seumayang, seumayang sah, teuma gobnyan geupeubuet buet hareuem ngon seumayang nyan, karena ka geujak pergunakan watée untuk buet sunat, sedangkan gobnyan harus geupergunakan watée untuk qadha seumayang nyang wajéb. Tarawéh sah, tarawéh na pahala, tapi gobnyan dosa rot peubuet watée, pergunakan watée untuk peubuet sunat, seharusnya qadha seumayang. Nyang keudua, makruh. Peue meunoe ka tuwoe lé. Makruh. Ureuëng udeb radio di keudè. Ureuëng udeb radio keudè musik. Geutanyoe tajak u keudè. Na taseungaja deungoe. Nyan jaweueb ilée. Hana lôn kheun, sira tajak meudeungoe hana peue-peue. Hana gadôh pahala puasa. Meunyoe sira tajak meuban tadeungoe, "Ya Habibal Qal-," oh, ma, meukeunong that. Tadong lé siat. Teunong deungoe "Ya Habibal Qalbi" lé. Nyan ka laén. Beda di antara qasdan dengan kon qasdan. Sengaja atau tidak sengaja. Sengaja batal pahala karena nyan makruh, hana sengaja hana batal pahala. Kemudian, ék jeuet geutanyoe tahan. Nyan payah takalon ilée. Karena untuk dafa mungkar tiga tingkatan. Yang pertama, umara, dia orang pemerintahan, biyadih, dengan tangan. Ulama bilisani, di mana khutbah, di mana pidato, peugah atra nyang mungkar. Ureuëng awam biqalbih. Nyan jawab ilée, geutanyoe ho itamong. Bak tajak u keudè geutanyoe, ka tadeungoe su lagu, geutanyoe ho, umara kah, ulama kah, ureuëng awam kah? Meunyoe umara biyadih, cok radio proh ju. Meunyoe ulama, paléng-paléng hai, nyan bateue puasa, pahala puasa gob, droe-droe ka hana pahala. Jak droe laén bék tadong. Tadong irop deungon i Aqua deuh, tajép pian jeuet. Meunyoe ureuëng awam, lam até mantong, nyan hana gét. Dan geutanyoe harus siap untuk meninggalkan. Niat malam. Imam Syafi'i geupeuwajéb niet tiep malam puasa Ramadan. Cuma geubi phui bacut. Karena geutanyoe takot tuwoe, na peundapat Imam Malik, jeuet taniet bak awai Ramadan puasa sibuleuen. Geupeugah lam kitab, teukeudi na malam nyang tuwoe taniet, jeuet taklid keupada Malik, taniet watée beungoh sigohlom geulincir mata uroe dan sigohlom na sesuatu yang membatalkan puasa. Cuma teuntang jeuet tataklid, karena na undang-undang untuk taklid mazhab Malik. Nyoe harus tapeulajari ilée tata cara berpuasa dan bateue puasa mazhab Malik na saban ngon geutanyoe. Nyan hai meujaweueb malam nyoe payah kalon kitab. Nyang keulhée, iktikeuet 70. Tauhid tingkat yang pertama sesudah ureuëng baligh nyan tauhid greng. Nampon tauhid greng, geupeugah lé mak teuh, geupeugah lé ayah, geutanyoe na Allah nyang peujeuet geutanyoe dan nyang peujeuet alam. Ka seb. Nyan ka trok umu 7 thon, ka sah seumayang jih, ka na tauhid bunoe. Teuka keuraguan, ka rayeuk bacut, ka ijak sikula, ka na ipeugah-peugah lé ngon, hana Allah geutanyoe. Hana Tuhan, nyang na hantu di balek. Karena na trok ulama dari Malaysia, han geubi kheun Tuhan. Karena óh tabalek hantu. Kan bék tabalek, ka mangat that. Geutanyoe Tuhan, Allah pun Tuhan. Gobnyan han geubi, meunyoe tabalek hantu. Di kamoe hana balek di Aceh. Gobnyan ilah. Ilah bahasa Arab. Tuhan bahasa geutanyoe, bahasa Indonesia. Jadi, payah tamah bacut, gas. Tauhid tingkat pertama jeuet deungon taklid, ikut-ikutan kepada ureuëng syiek nyang peugah. Adakala ka agak jok geutanyoe bak gurée di gampông, geupeugah lé gurée na Allah, secara taklid kaum ada. Teuka keuraguan, payah diiringi deungon dalil. Nyoe hayeue malam baroe lé udeb radio lam moto. Lôn deungoe teuk aneuk miet TPA jihafai sifeuet 20. Di antara sifat yang wajib pada Allah qadirun, artinya yang kuasa. Dalilnya, "Wallahu ala kulli syai'in qadir." Rui bilai lôn, yoh ubit lôn hanjeuet lôn lagée nyan. Tapi aneuk miet jinoe ka jeuet, falillahil hamd. Kana TPA lam gampông, droeneuh ureuëng syiek hana payah pike lé keu tauhid aneuk, cuma bék tuwoe salam tempel. Hai nyoe. I kamoe teungku hana meukat. Hana meukat, hana jak u blang, hana jak u glé, blang kamoe nyan keu bak aneuk droeneuh. Bèk tuwoe tapi. Na ureueng lagèe alèe, geujak jok aneuk hana meurumpok ngon teungku, geujak cok aneuk hana meurumpok ngon teungku. Meunyoe teukeudi aneuk jilakèe meunikah bak gurèe jih, nyan barô geujak. Geujak wakilah nikah. Adak geuteupeue jih wakilah ngon telepon, hana geujak. Untông hana geuteupeue. Beurani bak kheun lom. Lheueh geuwakilah nikah, aneuk lôn ka 6 thon hinoe bak abu. Tapi lôn nyoe barô meurumpok ngon abu, beutôi. Beutôi. Abu seuréng lôn kalon abu woe-woe rumoh, tapi hana lôn jeuet meurumpok. Pane geujeuet teuma? Iteubiet ôn mirah teuh. Oh, lheueh nyan lôn pike 6 thon ka aneuk, teubai seudeukah. Hana, si ôn mirah cit. Keumah teuh han ék tateungku meunyoe lagèe nyoe. Pulang teungku inoe ka ék BMW kan, han keumah. Han keumah. Hai, makan tahu ilèe. Nyan lagèe nyan. Sang kaseb kan? Jadi, iktikad nyan bertingkat-tingkat. Meunyoe ka datang syubhat lagèe jinoe, kan macam-macam iktikad barô trok dum, nyang ka peureulèe lom, tamah lom tauhid untuk sanggup menolak syubhat. Ya, tingkat pertama taklid, ikut-ikut mantong, tingkat kedua ka perlu kepada dalil, tingkat yang ketiga sanggup menolak syubhat. Demikian, ka abéh tugas lôn, nyoe tugas panitia mantong. Walillahil hamd. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.